Se, meie lisalugu on tegelikult seotud mõtteliselt täna Pussy Riotiga selles mõttes, et ta on küll saksa keelne. Ja tema pealgine on Timo! Aga teatavasti, kes on vene keelt õppinud, teab, et Woche ehk nädal, see sõna nädal on küll tulnud eesti keelde vene keelest. Vene keeles on see nedelja. Aga kus, mida see sõna tähendab ja milline on selle vene keelse sõna nedelja päritolu? Algselt tähendas sõna nedelja ainult pühapäeva ja tulemes sõnast nedelat. Ei olnud midagi teha, see oli tegemiste vaba päev, pühapäev. Aga hiljem vaatasid venemaalased enda ümber ringi. Vaatasid, et ei ole nagu ka ülejäänud päevadel mõtet eriti midagi teha. Sõna laienes tervele nädalale. Pussy Riot tüdrukud, aga nende inimeste hulka ei kuulu, vaid otsustasid midagi teha, midagi ette võtta. Niisiis, Woche!